tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ka ureueng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa teugoe teugoe. Ureueng inong teubleuet mata teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue teungku, meusi buta teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureueng teubleuet, ureueng buta hana teungku, keu até göt. Jadi mata nyoe teungku hana fungsi jih. Ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureueng teubleuet, peue ata, peue han deungoe. Nyang meurampok ramé ureueng teubleuet, ureueng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureueng buta sabe-sabe buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Aneh, oh. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Dan komandan ikeue dong kan. Sikeunoe komandan upacara atau komandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih. Nyan leukeum assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih, kan. Komandan dong ikeue, tapi dawek nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu komandan jak jalan, tum, brum, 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 dam, breng, kan. Nyan komandan likot dia dengar. Ya, Agung, ayo terus. Komandan likot. Nyang keujeuet muprang dawek nyoe pih le komandan likot. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya komandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet komandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butata. Peugah bak Butata, "Butata, amanah Nabi Allah Daud lôn singoh jak geuwa beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom komandan?" "Komandan, komandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampat." "Hana peue komandan?" "Kok jilong komandan, bèk ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana doa peugah, beurangkat teuk." Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Komandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Komandan lé." "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Komandan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Dak basa tanyong meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa komandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun teungku meurôh dikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak rido Roma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma sinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhém lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada macam hai pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keu jeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ya, ya, ya. Posting apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dan mending nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kan, oke, beuh. Oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak awak Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, sinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt Nabi Daud, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe. Seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe teungku. Teunyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan Butatah nyan teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim teungku, meusti kodim atau Kopassus teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon teungku. Ikoh takue jih di peurumoh. Han beutôi? Meunyoe tamat beudé teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh teungku. I peurumoh tu cancai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh teungku, tanyoe agam saboh ngon teungku. Nya. Jadi tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo teungku, ilôn nyang pikiran lôn nyan teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu geupeurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Han beutôi ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyang teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk, lagée geupeugah teungku, lagée lam agama ju, lagée lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang ya sah nyoe teungku. Bak ulée teumpat ya sah parang. Pleu-pleu lé nambah butho empat ih, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulée bajôh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yue bateuh kukoh, yue bateuh. Ha, musoh jih yue bateuh nyang kukoh takue, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Iroh leupie teuka lewat ureueng laén hana niwa trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon ku. Ho-ho nyang keu ju. Keu beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, oh, jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teuh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng kawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ngku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka cerita lom mata rekayasa. Rupanya teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupong ku, pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watée nyan Bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureuëng-ureuëng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugét program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureuëng jih maté, urusan gata, Daud, program gata-gata nyang atô." Beudôh ya lakée meuáh. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meuáh bak kubu. Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureuëng hanjeuet ata nyan, nyan nyang peundapat hanjeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meuninggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa Teungku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe ka jak peugét bisnis ureuëng ka jak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh Teungku. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue meukat ju. Ya, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan bak ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe Teungku kana ureuëng tamong nyan, lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong, alamat meunoe Teungku, tatakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah sibuk nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana deungoe lé, bagaimana peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong Teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, Teungku malam teungoh pat lom. Ngon tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang bu. Nyan dakwah meudeungoe ata ngon ideh tinggai. Ya. Pernah itelepon lôn bu, ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku malam singoh pat Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe Teungku dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyoe ku. Aleh pat teumeu leumboi lôn ku. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet tameudoa, talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran ka, "Ya ayyuhallazina," mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun"? Beuleu, kafé lam deuh, "Hai kafé, hai pulan, hai kafé, hai pulin." Tapi, "Ya ayyuhallazina amanu," geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adong keudubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Geupeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah. Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Lakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeut-santeut lah wilayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui kheun, nyang deungoe dakwah kah bui peugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bak ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh nyoe leubeh mudah dakwah di Jawa nyoe. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon gét dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keu na mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priuk na lagu jih geuh nyan, hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh ka na nyang keu na jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapeue inoe hat nyang cukup treb ka ngu. Hana tuka-tuka ngu. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngu, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. Inoe Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh i teunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh Teungku sampai beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn Teungku, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kali, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe nyoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe Teungku hambo pulan, nyoe Teungku hambo pulan. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Ya. Nyoe lôn jak keunoe Teungku macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, nek lakèe lôn bui api, ndak hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Ya, bèk na pike droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud Teungku geuduek geulakèe idin bak Allah, geupeugah haba ngon, ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn Teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot Teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe Teungku, mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Itu alam tu, tinggai mak, itu dah dia Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn cerita tentang manyèt. Nyoe manyèt, sudah, sudah, ya, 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 sudah. Droeneuh tanyoe Allah Subhanahu wa Taala. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun ila tanfa'u hadirin. Sesuatu nyang na lhèe perkara, sedekah jariah, nilai manfaat alim nyang saleh. Sedekah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cu kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cu Teungku, adak tasie bak takue, teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyan gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu gét sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn hafai Teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn hafai lé lôn. Kira ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit mangat that keu Abu Keumala. Linong, linong. Ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang tareubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit lôn pian na tamuphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala pane huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa geu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan hanjeuet peugah pengumuman. Hanjeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, hanjeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keudawa malam. Abu Keumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 Abu, gét. Insya Allah, gét, Abu, gét. Peuet laén peue na lom, Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. "Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju." "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana patéh nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geuntak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn, Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn, Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét, Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan, Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan, Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob, Teungku, cukup payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih, Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang, Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng juga. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan Teungku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok teuk sie. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulieng nyang gét-gét sie, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh-sa'oh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, Teungku, geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku, ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak ateueh Teungku Imum, tum misok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan sie kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong, "Keupeue ka sôk Teungku Imum?" Isôk lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka dijanji, uroe nyan bawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula, nyang ka galét ma keuh." Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, Teungku, ka galét ku, Teungku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum, "Beudôh mandum, beudôh mumat-mat jaroe, mumat-mat jaroe." Beudôh jak teuk. Jak, jak jom baréh, jak jom baréh, jak jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh Teungku Imum, Teungku, rot likot gob ijak. Iculok ju jaroe keudeh lam lukiek geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu jih, pulang geujongok kaji. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh rhot lam beulangong sie kaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keuh, Teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna, Teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi, Teungku, patah gigoe rôh darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Ya, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napah. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen." Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Teungku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh, tajameun neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang teut rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Teungku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Teungku, beubèk rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beusép ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bèk rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagèe nyan. Nyan, nyan. Geutanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Geutanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan, nyoe leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh peugét jalan, mak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh peugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuneujak. Dak meudeh meutuléh teuk, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bèk neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyan. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh rem, rem, bèk tuwoe neuteugah rem, tutoe reuloh keumah nyan. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bèk teuga that neugas, ku takot tang nyoe habéh gas nyan. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan ureuëng tuléh Teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyoe tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watèe tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watèe maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhèe bak, rat noe lhèe bak, iteungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulèe moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lam moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulèe, Kijang Innova, Avanza, ulèe ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulèe moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup ya. Ban moto ka iyup. Watèe keuneuk peulewat titi Teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bèk keunan. Ih, ai tutoe. Nah. Na geu-eu ateueh tutoe. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan kuna kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata lieur ko. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ko. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jauh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Ideh lé gob pa beulukat, bak binéh mata ni. Apa aku nyoe ni? Ha, ni ka tikau roh. Di lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jiôh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat nyoe. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan ureuëng gasien meunan teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manoe, ék ipajoh lé asée, jeuet pajoh, tanyoe kaya teungku lam rumoh takeuba bék ipajoh lé manoe. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh manoe, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulée empat ih, pajoh lé bu, jép lé ih, tôh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu, tôh ék rot inan, lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkon com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureuëng jak po limeng, ramah-ramah, geupike adée kak na. Kan bak geupike adée kak na, bang buka plastik, ka adée bang mae dalam. Nyoe sang ka teumeung jieb ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot moh. Lé geumanoe teungku, watée manoe ya geusut bajée lah, ureuëng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thuek putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutat trép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé keuh. Geusut bajée putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u weh. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajée kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupu-kupu ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adée. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong teungku bang keuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutat teuh. Geubuka lé lemari teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana, mak. Ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Alah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana deupeue. Man bang ka gadôh taloe takue, hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé, teuk taseutôt lom mak, habéh watée. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajée kutang. Ha, ni. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neueu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan habéh teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Ya, neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meututoe nyang musém peurontok padé keunan na ikeue keudè mata. Bukai lé. Nyan keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe po teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Tapajoh khauri beuramé-ramé. Lagée lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih teungku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droe deungon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe, hai, nyoe jeuem poh 12 teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng. Apa pu geurab culok lam mata. Keunai teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neubuka puasa kai peuleueh lembu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusi tanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu. Geutoe lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Ya kan, gobnyan kan ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ha? Nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto ho Lhokseumawe jak mita raseuki, jak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, bak BE, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dah. Watée treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na. Meunasah Blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana cepat. Keu lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wét, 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 nyan, lorong, wét, bai teubiet honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn peureunah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku, bèk lewat, Teungku." Ya, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureueng buta hayeue nunggu. Ilôn aneh that nunggu sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Nunggu, nunggu. Ya, na treb uteueng moto nunggu. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that nunggu. Bak seupôt. Lé pat bak seupôt ya hom." Ya nunggu. Han patéh nyang bak supir lôn dua lôn. Lôn-lôn teukhém lôn. Aneh. Nyang bat. Nyang keujeuet ureueng buta nunggu, 15 thon geuwoe rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RPT 5.000 dong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureueng RPT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureueng buta. Di ureueng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam geudong jilok. Alét ku geukeudeh jilok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon oi 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue nunggu, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureueng buta. Sap, plak, geudong paih timang mu geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe nunggu, hantom pernah salah, hantom pernah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob nunggu. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob muwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureueng buta peue ureueng teubleuet? Nyang ureueng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa teuh geuwoe sigoe-goe. Ureueng inong teubleuet mata teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue teungku, meusi buta teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureueng teubleuet, ureueng buta hana ku, keu até gét. Jadi mata nyoe teungku hana fungsi jih. Ada gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureueng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureueng teubleuet, ureueng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureueng buta, tapi buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin wana, beunteuboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata pun, hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura tu tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keunyan masalah. Jadi geupeuamphon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kala awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut ngon manusia, apalagi tanyoe manusia biasa nunggu. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih nunggu. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong Teungku nyoe bèk tapai panyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang dosa ngon lakoe Teungku. Tapi paling kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bèk peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe, hana teuntèe raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Nunggu. Lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn ya teuta-teuta, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah aku. Ya termasuk extra jos barang nyan. Hana peue. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh Teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah Teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyoe na sikula Teungku, kok mudah. Paling-paling wang masuk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh Teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula Teungku, jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, duta péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông tu 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada cekak mai, tageudam ya haya. Inoe tato ju aneuk teuh meunyoe na aneuk 10 boh, tajok Panton Leubue saboh. Bak Abu Panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kon ramé that gurèe-gurèe laén nan. Nang Kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok Lhok Nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bèk salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di Lhok Nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhèe. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan, peuet. Lheuh nyan tajok bak Bati Babah Buloh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh, Icot Trueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheuh nyan bak Walid Nu saboh, takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok lé titi saboh bak dayah lé titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah meudoa lé. Oh, mak keudroe dalam kubu, ada apa habis. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilôn sang nyang po urang. Hai time beda cit hai dia. Masalah tarawih mantong ka meukap-kap igoe ka trom-trom gob na nyang lheueh nyang keumeulo dudoe jikeubut dan. Keumangat that lagèe nyan 10 boh namiet tajok jih 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dub na pahala teuh. Hai kon han jeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Dari sumbangan jok seudeukah sagai. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai, oh, gét, hana masalah, hana meutuah. Mana tengok meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah lôn pulan ka meuninggai. Oh, ma 10 boh dayah meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, teungku nyoe karab ru ie mata lôn nyoe karab ilôn teulé, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di blang blah deh, nyang gaki geulumpoh siblah, geuseumeubeuet inoe, na teuingat? Ha. Aki geulimpôh siblah nangku, ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, nyan mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuwoe bak Allah, masya Allah. Nyan teulumpet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan kala, nyan dub keulebihan geupeugah ureuëng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureuëng inong lôn peugah bunoe, teungku khum tateugom tu lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat bang. Geuthat treb ka taudeb dua teuh bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ah, lagée ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan peue nyang peungeut lôn, beutôi 50. Hana peue nyang peugah 17 nyan, aneuk putih. Masa dum nan hi 17? Ya kan? Ah, nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon cit treun. Hana peue treun malée nyoe. Si 50 leubeh na. 50 lah. Umu neuh 50 thon, ci neubayang bu. Watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu sithon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampoe keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, ya. Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, ya. 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, ya. Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, ya, ni. Soe le lakoe seumike ngon ureuëng chik teuseumike? 30 thon juga geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita raseuki uroe malam, geubloe bajée keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutuoh keunong nyan, mulai phon neumeukawen neuku, i luweue kolor ngon bajée kutang dan geubloe lakoe bék neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dubna le bajée kolor ngon i luweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah, payah geugrôp Teungku Imum yum aleuh. Nyan bék ralaé lé keumeung peugah. Nyan keu i luweue kolor mantong ngon bajée nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku rot jih jameun hék ureuëng inong, wajar hana geutaát keupada lakoe ureuëng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayée untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, geupeudeb apui jameun cit ka lheueh ta-eu dapu jameun atau neu. Ateueh dapu Teungku Manyang kireuh abée lé, sab kireuh abée, abée dapu. Alèh nyan na ngeue beuôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan, na karét bahai tangen beuôk Teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su. Nyan peue? Meunyoe uroe nyoe tam kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jéh tam, nyan trieng geugilhom na geubiet. Plak geupeudeh apui, ha, geuyue apui, ha. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun, nyoe depu, ha. Babah tincu, punggong teusut, ha. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungoh. Olahraga. Babah tinju. Nyan leubeh dulu. Jinoe cukôp mudah. Tam geubiet, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun nyoe. Lheueh geupeudeb apui, geutagun ié ban beungoh, lheueh geupeuduek ié geucrô pisang goreng. Ban beungoh nunggu geumagun. Alèh nyan beudôh sama-sama, lheueh jieb ié, beudôh jak u blang. Ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Seumeurah. Bru, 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 bru. Keunong i luweue, i luweue li, Teungku, i luweue li nyan. Nyan geugilha-gilha, i luweue li, pam, bak teumèn, pam, pam. Geupéh. Masya Allah, Teungku. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe, geukeunong sabon. Geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudéh, Teungku, cok uroe timang poh 9 sa ka ibang, Teungku. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, ka leuho. Oh, ma ka jitawoe han. Beudôh woe. Di lakoe peunak idéh Teungku geuéh idéh. Ka ya? Geuéh nyan. Tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulén Teungku. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. I lakoe geuéh ubak meuplam, tanyoe tamagun. Oh, hana ban ta-eu nyoe puasa nyang ekspres tatagun. Na jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték teungku peuleumak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 ilakoe meukrong-krong teungeut. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam gusab. Péh asam pi batée mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa becak, goh hai dagulam ya. Nah, geupéh asam. Up, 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 up. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikut fitness. Batée mupéh. Up, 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 up. Nyang keujeuet olahraga jameun hana cerita keunong stroke tu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batée ku raya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mameh ini itu, peue pane mameh darah-darah ka ingot lé pacar dum. Ha. Keunong boh tomat, tuang, pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho kajak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, cra, meunyoe keunong boh asam sunti teungku lagée tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudeh. Keunong lada kram, krum, kram, krum, lagée tateumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Krutam, krutum, krutam. Hai lada, lada, watée tapéh lada kan. Geucok asam teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam nyan, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kukum deh teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhée goe ramah bu teungku, ya, irah bu. Alèh nyan ka siboh ié mandum meuntée culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagulée yong ma lapah uroe tapajoh. Nyang keujeuet tai meucre teuingat teuh keu yong ma ngon peurumoh teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudeh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Pajan jak manoe gam magun. Ma ie reuôh i blang, ie reuôh rumoh kam tapang. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulée geualah ka gatai ulée. Nyoe gayong ie bak jaroe wie, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak keuneuk garo meunoe, iteun ju santan rab singkée prung keudeh lam beulangong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma, meunyoe magun lé peurumoh kée payah li singkée." Kiban li singkée awai keu singkée treun. Uroe jéh hék ureueng inong lagée nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagée nyan? Hana lé. Hana lé ka langka. Magun kana yong ma, peuseuuem ie kana dispenser, alèh nyan rah ija kana mesin cuci, tapeusok nyoe tapulok ngon gerbang, gerbung, gerbang, gerbung sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya lagi, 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 ya goyang terus, gerbang, gerbung, gerbung. Imusoh nyan cit ni keu. Tinggai adé-adé mantong ka thu ka lheueh cepat lé jih, tinggai adé magun bu inan, pane sigoe tapeuduek lapah uroe pajoh. Ié inan seuuem sabe-sabe. Kan cukup mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh teungku, kana kipah angén, kana AC. Tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tadi inan geuplé aspal ci neueu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada uroe nyoe teungoh ipeugét jalan. Cok uroe timang. Neueu lakoe droeneuh nyang ba moto giling. Neueu lakoe droeneuh nyang model bak jalan tutu-tutu moto gob ya lewat-lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatoe geuh nyan moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, keudroe hana teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neueu ci kiban hék. Geukueh lueng geulôb lam lueng keudeh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u, cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u, meunyoe tasambong bak u, lewat langét keutujoh ka iho Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuk." "Bang, kana taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang." "Bang, taloe jaroe ngon taloe takue kana, taloe keuieng galom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuk," ka bloe meuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. "Bang, meunyoe na raseuki, Bang, neubloe moto Escudo." Ka Escudo. "Bang, meunyoe na raseuki, neubloe Sedaku." Ka Sedaku. "Bang, meunyoe na raseuki kali nyoe, Bang, beko." Itanyoe bang nyoe, bang jih beko Escudo di lakoe ka tusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, Bang, beli beudak Wardah, Bang. Yang Wardah halalan thayyibah. Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 9000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 peulak. Mangat mita péng 100.000, mangat mita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka, maka muka neuh putéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh pakon, ipatéh pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam ulang blang tulak meuteumé pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh pobrek-pobrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat nyang keu lagèe nyan, teugom bak tu'uh lakoe, peugah bak lakoe, neupeumeu'ah dosa lôn bang, lahé batin donya akhirat bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar bang. Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci Rama-, ya meunan. Bèk meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagèe abah nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureueng agam lakèe meu'ah bak ureueng inong, hana nyan. Sebab pakon leubeh rayeuk ureueng agam ngon ureueng inong. Tapi dari segi adab tidak, hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku bak dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watèe sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni, ureueng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampai geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang peureunah beuet bak lôn, lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum. Na nyang peureunah lôn geulawa gata ngon sente," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum, ka tapeumeu'ah." Geusok lé ureueng meu'ah, "Bèk meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeu'ah dosa Abu." Sampai trok bak meunan. Geusok lé ureueng mandum, bena alumni meuribèe watèe nyan geusok, "Ka kamoe peumeu'ah dosa Abu mandum nyang bak kamoe." Nyan keuh kheun Abu. Trok bak keunan ngon lah. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watèe bak dayah nangku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan nyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagèe Nabi watèe keuneuk abéh umu, keuneuk geupeudong ureueng lam meuseujid, geulakèe meu'ah mandum, "Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya," kheun Nabi, "nyang jeuet neukisas, neubeudôh neujak tueng bela uroe nyoe. Nyang peureunah lôn tampa droeneuh, neujak tampa lôn. Nyang peureunah lôn poh droeneuh, neupoh lôn. Nyang peureunah lôn rudah ié babah, dak basa geutanyoe, neujak rudah ié babah lam mata lôn." Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulèe sab tanyoe teugom jaroe peurumoh dalam dalan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakèe meu'ah bak peurumoh teuh, ayo teuh. Teugom jaroe, petai lé, nyoe menyambut Ramadan. Ilôn, lagèe abah nyan cit, ka 30 thôn tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji roh jih ngon gata watèe ku SMS awai nyang kupeugah lôn keumeung peubahgia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata na bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureueng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thôn hana lôn peubahgia gata, han ék lôn bloe bajèe barô, han ék lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagèe keinginan ureueng inong laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue han ék lôn bloe. Nyang na nyang keu itangén nyan saboh. Nyan lôn peumeu'ah, lôn lakèe meu'ah, beuraya that meu'ah. Ya, ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah sigoe minggu ka likot nyang lôn teupuk gata di teumpat éh. Nyan memang hana sadar. Dub hana sadar, yue teumpat éh rot. Meunyoe sadar, kau luwa jeundela payah ada grup. Nyan tapeumeu'ah. Ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang gèt. Nyan, geukheun bak lakoe, "Bang, droeneuh hana salah ngon lôn, Bang. Nyang na cit lôn salah ngon droeneuh, Bang. Lôn neupeumeu'ah ilèe, Bang. Ka neupeumeu'ah lôn, Bang. Hai lôn cit ka lôn peumeu'ah gata. Neukheun sigoe, Bang, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Hai gata kan beujeuet keu asoe syeuruga." Masya Allah. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," wahai Nabi. Bila sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe lagèe nyan teungku, maté gobnyan tamong syeuruga. Nyan, masya Allah. Bak ridha lakoe, teungku, bak geukheun lé lakoe, meunyoe maté gata beutamong syeuruga. Nyan keu nyan, nyan yue kheun bak lakoe neusigoe-goe. Ya. Beuneujeuet yue kheun, "Bang, neukheun keu lôn, Bang, lôn beuasoe syeuruga, Bang." Takheun lé lakoe. Watèe lakèe meu'ah lé lakoe neupeugah, hana mak lakoe neuh bang, droeneuh hana desya ngon lôn, lôn desya ngon droeneuh. Nyang ka lheueh kutampa gata, nyan kon bang, cit salah lôn, nyan meunan nyang beutôi. Bèk meunoe tanyoe bang, ka kheun lakoe nyan tapeumeu'ah lôn, teungoh ka lheueh kuteupok gata 3 minggu ka u likot. Tacungok watèe nyan keuh beugalak tateupok gob. Nyan meunyoe meunan taseuôt, nyan sunat muakkad teupok sigoe teuk. Nyan ho nyang jai-jai. Huköm teuk tabeudôh tamita. Nah, maka hadirin yang berbahagia, untuk menerima, untuk datang Ramadan, lhèe macam nyoe beugöt beuna bak geutanyoe. Yang pertama, bèk menyangkut ngon ureueng syik. Yang kedua, bèk na desya deungon ureueng laén sesama Islam. Yang keulhèe, beubèk menyangkut ureueng inong ngon lakoe. Insya Allah, kita akan menjumpai Ramadan sebagaimana panggilan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, nyan kutiba alaikumus siyam, ujungnya akan menjadilah kita orang yang muttaqin, orang yang takwa. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.